Jang achoi. Jang nai di achoi. Jang nai di achoi. Tini jorao chini gorib rokno, jara khub nidi rokno, kuno jat pat kwrwi joto somproday rokno chwng blanket distribute khe ha. Khe bo lai thangnai rok phano chwng bao, aroni bo taklaio je bo baomo khe sa juda. Lai thangnai o khe chini ADC ni ani hoite o chwng bao pai ha. Khe bo bosoro chwng scheme khe rimaya bo ye, tabo chwng bo personally interest bai chwng bono distribute khe niye. Ang uddog lai no joto rokni chini elakani leader rok bai soho khe chwng borok, chwng je gorib borok rokno, jara gorib ekdom poribar rokno, je ri tong rok tadi masing chang tongmani jora rogo, borokno samoha ri rok pailamaya ma poribar rokno naiye ridi hino, borok babadi khe chini elakani jara chairman rok ebong chini sub zonal chairman ni rok borok twi themo bai khe borokni je naimo bai khe je gorib rokno naiye chwng borok kaham kheno distribute khelai ha, aro mi khakchang ha, khe bodi khe chwng bwskango khe kaham khe bo maini ha sakho, khe chwng chini ADC ni torof to onek kisu no riha, aro ebo chwng bektigoto phano somoi somoi chwng je mai manjaro chini lugo projang bai chwng samung tang tong, je rokom chini bubagrani dagemo, bubagrani uansukmo bai je Tipra Motha phaimo, je bisingo chwng phaimo bisingo no chini bubagra chwngno jebabe chubamodi chwng jara leader rok phano je maimon jora chini gorib rok bai chwng samung tangwi tongo, bwskang pho tangwi thangnai. Abo chini Tiprasa rok bai chini je odhikar maithai bai chwng fight khe thangnai. Ekotrit bhabe thangha kheno. Borok onek kisu rajniti thwngwi chwngno bedabed khenma chesta khenai phano tongo. Jemon ST Christian rok ST facility ni bad ma khe mawnai hiye miya kibu Jonjati Suraksha Manch hiye keha dol Agartala o rally khelai ha bra 25 tarik o. Thik je 25 tarik to keha sara biswa prithibi o Jisu Khristo no bung achaimani sal, sal tor sal hiye joto mane tongmani jorao je brang chwngno Christian rokno specially target khiye boro Tripura rajyo ST community ni Christian rok jate government ni sujog subida ni bonchito mane facility maya ma, batil ma khenai. Aro hiye brang je khe samorok khub abo gothiya. Somosto Tripurabasi, somosto chini kongbara jara ST community rok bono mchiyani dorkar je chwng bai chwng o division khe kuno lab wngya. Phatarni lokho lokho borok phaiye tini o chini Tripura rajyo o chini ha, tini o chwng ha kmam ha, mache manung ya ha, chakri bakri mai ma sujog subida chini je maithai ma rok chwng kome tha, mamo hinkhe phatar borok bang tamo. Khe abo dima rok no brang kau twi saya, tini o chwng bai chwng o division khe chwng bai chwng no bak ye ST bsing se chwng no tre deprive on mani jat khe kau twi sari abo dima chwng no khe rok chaya, aro mi chwng abo di rok no naiya ye je chini naihimo chini thansa ni naihimo chwng ro ST sudu ST ya, jara bo je ADC elaka tongnai, jara gorib sreni borokno tao tinio chwng jeba blanket baomo dikhe, je chini Muslim samproday ni minority ni borok pho tongo tini, Bangali samproday ni borok pho tongo, Manipuri pho tongo, tini rok bangma community borok tongo, chwng sudu ST chwng. Jara deprive gorib rok, prokrito nidi brangno chwng bodima bwskang ko rinai. Ya bodima chini uansukmung, chini Maharaj ni himo bono, bono chini Greater Tipraland, amoni uansukmung, jotono hambai.